Hea müügiminutite kuulaja ja vaataja. Päris mitu teist kuulajatest ja vaatajatest on andnud mulle head tagasisidet, et kuhu on jäänud intervjuud ägedate inimestega. Ja mis seal saab, tuleb viga parandada. Täpselt täna läheme nende intervjuudega edasi. Te vaatate müügiminutite 54. osa ja ma olen tulnud külla Lenar Valgile. Tere, Lenar! Tere, Urmas! Lenar on selles mõttes hämmastav mees, et ma sain taga tuttavaks ühel suurel ja tähtsal konverentsil. Ja ta müüs tippjuhtidele oma toodet ja teenust. Ja ma jälgisin teda eemalt ja ta tundus mulle täpselt selline aktiivne noor müügiinimene, nagu ideaalis üks müügiinimene olla võiks. Ja ma vatsutasin talle õla peale ja küsisin, et kuuled, et äkki sa tahaksid rääkida oma mõtetest ja jagada oma mõtteid üle Eesti algajate müügiinimestega, kes mõtlevad ka, kuidas jõuda sinna, kus nad soovivad jõuda. Mm-hmm. Kuulega täna algatuseks, ütle meie vaatajatele, mida sa täpselt täna müüd? Või mida sa teed? Mida ma teen? Mm-hmm. Praegu me tegelikult oleme siis kreditinfo kontoriseks. Ja mis ma siin teen? Ma olen võtmekliendi haldur. Et kunagi alustasin siit siis madalalt niimoodi, hakkasin järjest nagu keerulisemaid tooteid müüma ja nüüd siis mu ülesandeks on tegelikult müüa absoluutselt tervet meie nagu kreditinfo ulatust. Portfellit, jah. Et meil on kindlalt ettevõtted paika pandud. Mul endal on niisugune kuskil 200 ettevõtted, kellega ma tegelikult peaks siis suhtlema. Aha. Ja lähen külla, arutame, mõtleme koos läbi, mis siis teha saab. Ja lõpus, kui ma näen mingisuguseid kitsaskohti või kohti, kus ma saan siis nagu õla alla panna aidata, mm-hmm. siis ma seda teen läbi siis meie toodete. Eks siis vaatajatele kuulajatele, kreditinfo siis aitab finantsperspektiivi anda ettevõtetele. Et teie partnerid saaksid hinnata oma tulevaste partnerite finantsilist võimekust. Eks, on see õige? See on enamasti õige. Okei, okay. Enda tuletatud. Aga ei, see on väga õige. Enamasti inimesi mõtlevad, et meil on see ainukene asi. Aga tegelikult me aitame tervelt täita nagu tervelt eluringi, kliendi eluringi. Okay. Siis, kust klient tuleb, missugune on tema taust, kuidas tal jooksvalt läheb, see nii kui me koostud teeme. Ja viimane asi on siis see, et kui ta jääb viivitama, eks? Okay. Siis kasutame siis seda makseereregistrit. Maksetega viivitama. Okei. Okay. Eks siis te olete juurde juures põhimõtteliselt. Just. Kuna müügi vastu antakse, toote müügi vastu antakse raha, siis te jälgite seda, et see raha ikkagi õigeaegselt tuleks ja ettevõtted saaksid kasvada. Kui ütles, ütlesid, et sa oled siin majas, alustasid põhimõtteliselt esimeselt pulgalt. Ainu. Just. Kuidas vaatajatele kuulajatele, kus sinu müügipisik pärit on? Kuidas sa sattusid müügimaastikul üldse? Müügimaastik, tegelikult see on väga kusikene standardne lugu võibolla, et no müük ikka keegi kunagi ei mõtle, et oo, nüüd ma hakkan müügi inimeseks, eks? Vaid see lihtsalt tuleb sinu ise, ta leiab su üles. Juba koolis, no pigem juba siis võibolla seal mitte gümnaasiumis, vaid ülikoolis, ma hakkasin tähele panema, et tekisid erinevad grupid, ja inimestes, kes suhtlesid, aga naljakal kombel ma olin kõikides gruppides. Jaha, kõikides. Siis, see on aktiivne siis. Jah, ma olin aktiivne, rääkisin palju juttu, ju siis olin usaldusväärneks. Et siis mingisugune eeldus või talent oli olemas. Ja siis ma läksin tegelikult, no ma olen nüüd õppinud IT-d, mul on äriinfotehnoloogia bakalaurus TTÜ-s tehtud, eks? No, Baltik. Taaskord, huvitav taust. On nüüd müügiga nagu paralleeli tõmmata, just. Et IT-d õppinud mees. Jah, ja siis ma läksin praktikale, läksin süsteemi ärianalüütikuks, siis suurde IT-ettevõttesse. Ja siis seal tekisid erinevad diskussioonid, et klient tahtis ühte toodet, aga meie tegelikult seest teadsime, et tal on absoluutselt teist asja vaja, et see üks probleem ära lahendada. Ja siis ma sain aru, et see veenmisoskus on ikka väga tähtis. Eks siis oma ideed nagu veenda teist inimest, nagu et ta saaks päriselt aru. Mm-hmm. See oli sinu siis nagu esimene puutepunkt. Ja siis ma sain aru, et ma peaksin sellega tegelema. Mm-hmm. Mm-hmm. Et tänu sellele müük ei tähenda seda, et see kellegile midagi pähe väheb. Ilmselgelt mitte. See tähendab ju puhtalt tegelikult seda, et sa tead, et mingi asi on sellele inimesele hea, sa tead, et sa aitab teda. Ja siis sa nagu, see on selline tunne, et maailmas on ainult üks vaktsiin, kes kõike ära päästaks ja sa lihtsalt tead, et sinu oma päästab selle ära ja sa pead tegema. Nii veendunud. Aha. Ja siis läbi selle veendumuse sa aitad neid inimesi. Ehk siis sa oled sellega nõus, et müük on väga paljuski inimese veenmise kunst. Ja lihtsalt sinu kaalutlused peavad olema õiged. Et sa teed õiget asja, sa teed eetilist asja, aga
sa pead jõudma kuidagi inimese mõistusesse. Jah, no ma arvan, et see eluring või ma usun siuksesse, kuidas öelda, universumi seadusesse, et kui sa nagu valet asja teed, siis ega see kaua ei kesta. Nõus, ma olen sugu täiesti nõus, et see on lühike perspektiiv. Ja kas inimene ise põleb läbi või siis tekivad, põletab nagu silda siis, sellel ei ole mõtet. Täiesti nõus. Kui ütle, kui sa võtad, kui kaua sa oled täna müügis olnud? Kui me nüüd võtame, siis 2016 aasta sügisel ma läksin tegelikult üldse Sellitisse. Ja ma võibolla pean mingil määral ütlema, et Sellit ja Southwestern, see raamatute müümise pool siis USA's, need olid need, kes tekitasid minus veendumuse, või need kohad tekitasid minus veendumuse, et ma peaks müügiga tegelema. Kumb ennem? Sellit ennem või raamatud ennem? See oli niimoodi, et ma võtsin raamatumüügi vastu, et ma nüüd lähen raamatud müüma sügisel, võtsin vastu ja siis novembris läksin tööle Sellitisse. Mõtlesin, et ma nüüd harjutan, teen ennast teravaks, hoidke alt kõik USA koduperenaised. Ja aga ma pean ütlema, et võibolla mina ei ole selline hea muster, vaid mul on nüüd teistpidi. Mul läks alguses väga halvasti. USA's siis ka? Või Sellitis ka või? Ei, Sellitis. Sellitis läks halvasti. Ma sain aru, et ma ei olegi nii hea. Kui sa alguses tundsid? Jah, ma alguses arvasin, et ma teen kõik ära. Ei olnud üldse hea. Lugesin küll kõike seda tehnikat. Tarmo andis mulle raamatu, et must või müügis loe läbi töötle. Mingil määral tegin seda, ei kuulanud väga palju. Aga siis läks aeg mööda, Sellit lõppes ära. USAga ma tegelikult juhtis suuk käsi, et ma lõpuks ei läinudki sinna USA. Sa pidid minema, aga sa tegelikult ikkagi... Pidin minema. Kuttisin ära poole. Ja siis kohe, kui ma olin ära kuttinud, siis tuli mulle selline huvitav sõnum. Kõndisin just olümpiast välja ja võtsin telefoni välja, vaatasin kreditinfost oli kirjutatud. Facebooki ka veel enam. Et kuule, sul on huvitav taust, tule räägime. Tulin rääkima, tulin siia tööle. Ja mingi hetk hakkasid siis ära klikkima ja kui sul see esimene klikk ära käib müügis, siis sa saad aru, assa kuramas. Ja siis tekib sul see tunne, et sa tahad seda täiega edasi teha. Aga mul oli nagu väga palju suksid hetki, kus ma mõtlesin, et võibolla see ei ole ikka minu jaoks. Ma saangi lihtsalt inimeste kästi läbi. Eks siis Sellitis sa said ka nagu selle esimese paugu vastu nägemist ja mõtlesid, et pahan, ei tule välja. Ja siis aga siin... Krediitinfos põhimõtteliselt alguses olid veel nagu ebalev, et nagu kas ikka on see sinu tee või ei ole sinu tee. Okei, ja siis hakkasid nagu nägema mingisuguseid seoseid oma käitumises ja müügi tulemustes on ju. Just. Kuule, aga siis väga hea järgmine küsimus. Sinu suurim õppetund. Mida sa selle aja jooksul oled nagu kogenud või mis on sinu suurim õppetund müügitöös? Mis on see, mida sa tahaksid välja tuua? Ma võibolla tahaks välja. Täpselt, ma ütlen, ega müügis ei olegi mingit eri üpper, super ägedat rohtu, eks? Vaid müügis on tegelikult minu arust üks asi, mis on igal pool spordis ka, et raske töö tegelikult ületab talendi, eks? Ja minul oligi see talent oli olemas, ma olingi siukene natukene nina püsti, mõtlesin, noh, nii lebo, et võtan telefoni kätte, kohe nagu kohtumine tuleb, kohtumisel räägin ilusat juttu, tuleb müük ära. Aga mingist hetkes, kui ma natukene olin neid järjest teinud, siis mul tekis see väikene mediakreti õla peale, et kuule, Lenar, võtta see kuu on juba hästi, et sul on mingi 150%, et rahulikult. Ja siis tõmbas nagu vaikseks. Loorberid olid juba põhimõtteliselt, esimesed loorberid. Ja siis lased jala sirgeks ja ei nagu väga palju ei teinud. Ja ma arvan, et see suurim õppetund ongi see, et kus see tegelikult on veel nagu talent ka olemas, siis peaks just nagu peale suruma. Sealt tulevad nagu väga ägedad suured asjad välja või õpib nii palju. Ja üleüldse ongi, kellel on talent, siis ta tegelikult tihti peale talendiga inimesed võibolla ei jõuagi lõpuks nii kõrgele, kui need, kellel ei ole seda algus. Ja kes töötavad ennast lihtsalt. Need teevad lihtsalt kõva tööd. Ja ma usun nüüd ise väga, väga kõvasti sellesse kõvasse töösse, ja et ei oleks negatiivseid eelduseid. See on nagu selline projektsioon, et sa juba ise mõtled ennast hukkule määratud. Sest väga paljud meil vaatajad kindlasti mõtlevad niimoodi, et minus ei ole seda talenti või kõhklevad, et vaata sina nagu tundsid, et sinus on see talent olemas ja siis läksid, lõid jalaga ukse lahti, ütlesid, nüüd ma näitin, kus see talent on ja siis nagu lõid, korraks tuli nagu tagasi, ma ütlesin, et kurata käki ei ole seda talenti. Aga väga paljud nagu mõtlevad, et minus ei ole, aga tahaks teha, tahaks mõigi tööd teha, aga talenti ei ole. Ehk siis sinu mõttekäik, Pirge Raavik oli samamoodi, kes ütles, et mitte keegi ei saa mind üle töötada. Sa oled selle sama mõtteviisi poolt, et nagu kui sa sihikindlat järjest teed, siis sa võidad
nii kui nii. Jah, jah, no võib öelda, Heinz Valk ütles ka. Ükskord me võidame nii kui nii, eks? Ja no, ma oma perekonna nime pean kuidagi kandma. Aga jah, ma ütlen, et kohe kui mul see klikk ära käis, et palju peab töötama, siis juhtuvad head asjad, siis tegelikult ma olen suht tihti siin ikkagi inimene, kes paneb seda kontori kooli viimast peale selles mõttes või hulikul võtab maha. Ütle mulle selle kohta, väga hea, et sa selle välja tõid. Ütle mulle selle kohta, kas igapäevane selline, ma nimetaks seda ületöötamiseks või ületundideks, kas see on sinu arust nagu normaalsus, kas see on tee tippu või see pigem on nagu harukordne, et näiteks ma ei tea, 2 korda nädalas sa võib-olla jääd kauemaks või sa paned iga õhtu nagu või alguses panid iga õhtu üle nagu ajamises mõttes? Mina ütleks seda niimoodi, et see täiesti oleneb inimese sellest hetkest või perioodist, kus ta praegu oma eluga on, eks? Et kui sa näiteks tahab, kui sul tekib elus mingi suur muudatus, sul tekib palju aega, siis võibolla nagu tunnedki, et ongi õige pannagi need kõik 5 päeva järjest, mingi 12 tundi järje. See on okei, see periood saab mingi hetk läbi, mitte keegi ei pane, no ma vähemalt usun, et mitte keegi ei pane 12 tundi elu lõpuni välja. Ma ei usu ka sellesse, see pole võimatu. Aga, noh, see ongi suhteline, aga mis ma ütleks, võibolla, mis mina pean väga tähtsaks, ma teen palju tööd, aga ütleme niimoodi, ma nagu puhkan ka palju, naudin ka palju. Eks siis 12 tundi tööpäevas, et teha minu jaoks okei, kui ma olen normaalselt puhanud. Aga kui sa järjest teeksid, siis sa lihtsalt tänu sellele, et sa rikud oma puhkuse aja ära, siis sa põhimõtteliselt seda ei teeks. Mina siis ei teeks, sellepärast, et tega elu ei ole ju puhtalt selle jaoks, et ainult tööd teha. Ilmselgelt. Elu on selle jaoks, et sa läbi töö, sa võibolla jah, praegu, kui sa teed pikemaid päevi, näiteks oletame, 6 aega võtad, nüüd ma teen 6 aega, iga päev, hästi palju tööd. Siis peale seda kuut aega peaks tulema nagu mingi väga hea puhkus ka või preemia. Ja siis sa lihtsalt naudid seda puhkust nii palju. See annab sulle seda uut kütust, et tulla nägu naerul ja jälle uuesti oma klienti aidata. Väga okei. Okay. Kuule, sa natuke puudutasid ka seda. Ma pean tunnistama, et igal müügiinimesel kaasarutud minul on olnud väga palju loobumishetki. Kuidas sul loobumishetkedega? Sa oled nagu tunnud, fuck you, aitab nagu, et ei, nagu ei jõua enam. Vaat need loobumishetked tegelikult ongi väga palju tulnud siis, kui ma vahepeal üle töötasin. Et mul oli ennem nagu siuke, kuidas öelda, eeldus väga palju punasesse minna, sellepärast, et ma olin endaga nagu kuidagi väga karm. Peale seda, kui ma aru sain sellitis, et ma ei teinud võibolla hästi tööd. Siis sa nagu karistasid ennast ja sellega, et sa nagu... Ja siis hakkasin korralikult tööd tegema. Ja siis ma tõmbasin mitu korda punasesse, sein tuli ette. Ja siis mul ongi tegelikult hea rääkida sellest kindlasti. Ja muidugi. Et mina usun, et igal inimesel on mingisugused tegevused, millega ta, nagu ta on see tugipost, millest ta saab kinni võtta. Ma tean inimesi, kes hakkavad siis hästi korralikult sööma, väga hea toitu tegema näiteks igapäev endale. Ja ta tunneks ennast hästi, see toetab vaata. Premeeriks kuidagi ennast kogu aega on ju. Et aga kui ta teeb igapäev hea toitu, siis ta tunneb, okei, mul on elu kontrolli ajal. Ja siis sa tuled sealt nagu loobumisest välja või sul tekib selline positiivsus uuesti. Ja tuleb tagasi nagu selline hea tukku ja kinsvitada. No minul on see näiteks see, et ma ärkan, kui ma ärkan hästi vara ülesse, 5.30 ärkan ülesse ja lähen trenni hommikul. Siis ma tunnen, et ma olen nagu, kui ma tööle jõuan, siis teised ajas ärkasid ja ma olen juba 3 tundi teinud. Aga kas see ei tähenda seda, et sa tuused hommikul 5.30 ülesse, et siis sa kellel 4 oled juba olnest väsinud juba mõtled, et teised on veel nagu enam vähem sellised, aga sa oled, kuna sa oled hommikul trenni teinud, sa oled nagu intensiivse päeva teinud ja õhtuks mõtled, oh jeez, läheks juba minema. Siukest asja sulle ei, sa ei tunne. Okei. Okay. Ma olen veel kell 10 õhtul voodis vaatan lakkamatel, et ma und ei tule. Mis veel teeks? Mis veel võiks teha? Okei. Okay. Et mulle jäi tegelikult külge see, ma tean küll, et sul need tsitaadid ei ole lemmikud, aga mul on külge jäänud Schwarzeneggeri lause, et kui tal öeldi, et mina ei saa, ma pean 8 tundi magama, siis Schwarzenegger ütles, et 6 tundi on piisavalt ja sleep faster. Nagu. Et maga kiiremini. Aga see vahepeal toimib, vahepeal ei toimi. Aga. Mingid perioodid ühesõnaga. Jah, mingid perioodid. Aga kui ma tunnen, et mul hakkab nagu käest ära minema või tekib selline negatiivsus juba sisse müügitöös, siis ma pigem võtan nagu, lähen vara magama, ärkan vara üles, teen võimalikult palju asju päeval ära, et ma tunneksin ennast nagu hästi, et elu on kontrolli jääks. Eks siis sina kontrollid seda oma sõidukit, millega sina sõidad täpselt. Ja. No mida, no reaalselt kui tekivad loobumismõtted, loobumine on täiesti okei, aga
loobumine peab olema siis nii-öelda selles, kus sa oled andnud selle viimase kõik, mitte selles laiskuse hetkes vaata. Ahah, vaid väga hea point. Ehk siis mitte loobuda ei tohi laiskuse hetkes ja vaadata, et kuule ma ei, vist ei tule siit on ju. Mm-hmm. Vaid kui sa oled andnud maksimumi ja siis näed, et ei tule, siis on see nagu õige koht, kus sa võiksid mõelda, et nagu ma olen pingutanud, ma olen andnud kõik endast, ei tulnud on ju. Mm-hmm. Okei, okay, väga hea point. Jah, see point ongi see, et kui sa oled endast andnud kõik, siis sul on okei loobuda. Kui sa loobud ja sul jääb negatiivne tunne, siis sa ise tead, et sa ei anna. Siis see tähendab, et ei anna kõik. Väga hea point siit kaasa võtta kõikidele vaatajatele, kuulajatele üle Eesti. Kuule, ütle mulle enam sihukest asja. Mida sa pead enda puhul, sina kui isiksus, mida sa kõige suuremaks tugevuseks pead? Mis on sinu X-faktor? Meil, nagu me vähemasti arvame, et meil kõigil on X-faktor. Jah, see küsimus... Oleks see küsimus tulnud veel 2 kuud tagasi, oleks olnud raske vastata. Ma hakkasin 2 kuud tagasi ja hakkasid inimesed mulle väga palju ütlema, et ma olen sõike lõbus ja hästi positiivne. Ja siis ma mõtlesin, et kus kohast, ma enda arust ei ole üldse nii. Siis ma hakkasin mõtlema elule tagasi ja ongi, mina arvan, minu tugevuseks on see energilisus ja positiivsus. Nagu. Et kui kellegil on mingi sõike, oh, mul on raske olla, siis ma kuule, toota seda august välja. Mm-hmm. Aga ütle, sa ise ju kuidagi, sa ise toodad seda enda sees. Ehk siis sinu meeleseisund oleks pidevalt positiivne. Sa teed sellega kogu aeg tööd või sa teed sellega mingitel perioodidel tööd ja siis kestab su positiivsus? Sellega on hästi huvitav lugu. Näiteks mul on selline harjumus, et ma iga hommik kirjutan näiteks välja affirmatsioonid. Nagu näiteks, et ma olen energiline või ma olen hästi positiivne või mul on hea füüsiline vorm või mis iganes. Mm-hmm. Mis mul sellel päeval pähe tuleb? Paljud kirjutavad lihtsalt samu lauseid iga päev. Aha. Aga ma väga palju ei usu sellesse. Mina usun sellesse, et kui sa kirjutad neid asju, mis täpselt sellel päeval nagu peas on, siis seal on üks trikka juures. Kõike, mis sa kirjutad, sa pead emotsiooni sinna sisse panema. Et mul on nii palju energiat, ma olen täiega positiivne. Aha. Et sa seest tunned, et see emotsioon on. Ja see emotsioon viib selle kohe vähe alateadusesse ja siis sul ongi täiega energiat. Eks siis ma tegelen sellega siis kui nagu niimoodi. Kas sa tegeled igapäevaselt? Iga hommikuselt kirjutad või? Ma pean ütlema, et ma ei ole selline hea muster näidis. Mul vahepeal ikkagi... Kukub ära! Vahepeal on sellised hetki, kus ma seda ei tee. Aha. Näiteks kui mul ongi selline natukene puhkuse periood või selline, kus ma ei pea nii terav olema, siis ma teadlikult olen natukene nüüd. Lased vabamaks aru saada. Et see, ma usun, et seal on mingi tasakaal. Kui sa kogu aeg terav oled, siis sa võtad seda millega arvelt. Ja siis sa lihtsalt võidki läbi põleda lõpuks niimoodi, et sa enam ei suuda taastuda. Mm-hmm. Ja. No mina usun puhkusesse väga palju lugu. Või aja maha võtmiseks. Mm-hmm. Kuule ütle, kui sa annaksid nüüd nendele inimestele, kellele just need intervjuud korda lähevad, on ju, kes tahaksid oma pea välja pista, natukene argust, natukene on seda, et ma ei tea, kas ma olen ikkagi see müügis hea. On ju. Mis su soovitused? Mida sa soovitaksid inimestele? Neid on nii palju tegelikult. Anna kuskilt otsast tuld. Kuskilt. Ei, eks selles mõttes, mis mina võib-olla soovitaks, see on isiklik arvamus. Ma usun, et kõigil ei ole niimoodi, et nad kohe lähevad müüki ja neil on nagu tähesadu, et järgmine kuu nad on kõik meistrid ja kõige paremad. Mina soovitaks nagu kannatust ja teiseks, mis on ülitähtis asi ja mis on kõige tähtsam asi. On see, et sul oleks õige mentor või õige inimene, kelle pealt õppida. Kas sul oli alguses kohe mentor olemas? Alguses, no mul olid tegelikult sellitis väga head mentorid selles suhtes olemas ja väga hea müügitiim. Ja... Kui siia tulid, kas siis olid oma peale? Siia tulin, siis ma olin oma peale. Okay. Ja see oligi see üks nagu sukkene väga keeruline asi, et ma pidin väga palju ise leidma, väljast otsima. Mm-hmm. Et kui mul oleks siin mentor olnud, ma arvatavasti oleks praegu nagu... Selle asemel nagu kõrgemale. Aha. Et mingi seisis. Kuidas mentorit, kuidas sa soovitad mentorit valida? Kas nagu keegi müügivaldkonnast mingi tuttava ekspert või kuidas? No ma valiksin alati, kui sul on valida praktiku ja teoreetiku vahel, siis ma valiks praktiku alati. Mm-hmm. Ja see, inimestel on väga erinevad müügistiilid selles mõttes, et ma valiksin ikkagi, mis sulle endale nagu omane tundub. Eks siis see inimene kõnetab nagu sarnasuse mõttes, ja, et me oleme sarnased. Et sa vaatad seda inimest ja mõtled, et kõrge, mis on äge inimene. Ja siis ma tahan temalt õppida. Mm-hmm. Et seal peab olema nagu mingi sükkane hea sünergia sees. Mm-hmm. Ja siis sa õpidki väga hästi. Eks siis mentor on mega, mega, mega tähtis. Et selleks oma arengus on ju. Mm-hmm. Just. Ja võib-olla see ka, et
inimesed tegelikult tahavad teiega rääkida. Et see, inimesed kardavad väga, et äkki ta ei taha muga rääkida või... Sellised asjad tekivad. Mul ka. Kevadel olime seal konverentsil. Vaatasid küll, et on aktiivne inimene, aga vahepeal on ikka lõi blokki ja mõtlesin, oh, kuidas ma sinna laua äärde lähen. Aha. Oh, mida ma ütlen? Ja siis tulid vähe uuesti, oota, miks ma selle peale ütlesin. Ja seal on veel tippjuhid ka koos, kelle tähelepanu eest võitlevad kõik ühte moodi. Et see tekitab veel omakorda selliselt. No, kuidas ma üldse sellega räägin, et mingi Eesti suurimad ettevõtted juhid seal koos. Ehk siis inimesed tahavad. Inimesed tahavad ja tegelikult investeerimisfestivalil öeldi ka väga hästi, et ärge üldse karke, kõik inimesed on võrdsed, lihtsalt osad on nagu mingi süsteemi läbi kaugemale juba jõudnud, nad hea meelega jagavad oma kogemust. Ehk siis alati eelda positiivselt, inimesed tahavad suga rääkida ja tahavad oma kogemust jagada. Küsigi nagu lihtsalt inimeste kohta ja varsti sul ongi juba müügiveskus. Ma pean siia kohe vahele küsimusele, et kui keegi meie vaatajatest mõtleb, ma tahaks lähenud enda mentoriks. Oled sa valmis kedagi mentordama? Kui keegi noortest nagu täna pöörduks sinu poole, et kuule, ma nagu väga tahan areneda, aga ma ei tea, teeme suga Skype'i või kuidagi suhtleme, et aita mind. Võtaks ta vastu? Kindlasti, sest et ma tegelikult olen natuke oma südame asjaks võtnud inimeste julgustamist, vaitamist ka. Ja kui sa ise kellega koos teed midagi, ma ei ütleks, et ma siis oleks mingi hirmus mentor või asi, vaid ma lihtsalt olen hea nagu accountability partner või... Et mitte lasta nagu käest ära või nii, et võidelda nagu lõpuni välja. Ja saab mingite situatsioonide kohta küsida. Kui ennast oled müügis analüüsinud, no müügi analüüsimine on tähtis, siis sa ikkagi näed mingit kohti, mida oleks võinud paremini teha või siis saad jagada, et mul oli siuke asi, et mis ma oleks võinud teha. Kui ta ütles mulle vastu näiteks, et meil ei ole raha selle jaoks, mis ma siis oleks võinud öelda. Mis käigud öelda? Mis objectionitele, mis rejectionitele on. Kas veel midagi? Mentor oluline? Mentor on oluline. Eeldusi ärme tee. Aha. Ja oleme kannatlikud, sest et alguses ongi nagu natukene ebamugav. Kogu aeg nihutad vaikselt oma seda mugavsooni ja üks hetk, kui see klikk ära käib, ma ütlen, et see klikk on hästi magus. Dopamiini tunne on... Kui sa saad kätte selle ja kui sa näed, et sa saad aidata läbi selle või inimestele jõuab sinu see mõte paremini kohale lõpuks, siis sul lihtsalt on väga hea tunne. See on isegi kohtumist ajal vahepeal täitsa hakkan isegi muigama või tekib see hea tunne. Sa saad aru, et see... Kõik toimib. Ma praegu seletasin väga õigesti selle asja lahti, inimene sai aru, mis selle väärtus on ja siis ta tahab seda. Eks sa tunned seda head tunnet enda sees läbi selle, et sa jõuad inimesele kohale. Sul on oskus inimesele kohale jõuda. On ju see tekitab sinus, kui ma siin lihtsalt kõrg kuulan, see tekitab sus hea tunde. Jaa. Ja no kui sinu mingisugused müügi, kui sa vestlust juhideks, siis kui sa midagi ütled ja sa tead, kuhu sa tahaksid sellega jõuda, see lähebki sinna. Et siis sa saad aru, et... Sa saad professionaal. Asi töötab. Ja ma ei teagi, kas ma olen professionaal. Oled kindlasti. Ära hoia tagasi. Oled kindlasti. Aga no väga palju ruumi on. Mida rohkem sa tead, seda rohkem sa tead, kui palju sul ruumi areneda on. Ja ma ütlen, ma ei ole mingi muster näidis kindlasti. Aga tuleb välja, et tuleb väga hästi välja see müügi. See on super. Seda on ainult hea kuulda. Kuulge igal juhul, Rannar, aitäh sulle. Kõik, kes meid kuulavad, vaatavad. Interviusid kindlasti veel tulemas, kes tahavad kirjutada, Lennar leiab üles Facebookist, lihtsalt küsida, et kuule, et kas oled, aga siis ka kui sa tõsiselt ikkagi tahad, mitte nii sama aja viiteks, vaid nagu päriselt tahad müügi seaks saada, et siis kirjuta Lennarile ja... Ootan. Absoluutselt. Kuulge, aitäh teile kõigile ja tšau! Tšau!